Shalom. Saluhut parhalado HKBP Borak Indah. Pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang. Remaja naposo bulung nama dohoti ibadah di gereja nang dibagas tabe marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhadonami. Hurian itu hata nahinaholongan marsada ni roha mahita musesa darion lama muji tuhata di minggu letare atong sian nasa roha dohot haporseon tapasangap matuhani tapuji ma ibana marhite edde pujian songo topik ni mingguta sadarion las ni roha di akanong cupangan Yesus tapuji matuhata marhite buku edde nomor 125 ayat sada 1 ayat tulu marlas ni roha hitaon. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumupa langit dohot tanoon. Amin. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jala marulup-ulup bida ibana sudehamu, ale akana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudehamu, ale akana marsak roha mida ibana nasay laon. Las dorohak kudi akka nama dok tuau beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan Yesus sasadahodo si Pangulo padomuhon jolma dohot debata hupuji hami guarmi jala hudok hami mauliate tuho ala ni saluhut na binahenmi patupahon hanguluon nami say dongani mahami marhite-hite asini roham asa hupikiri hami toktong na tinaommu dohot hamamatem asa warsako kami dosa nami jala asa tubuh di hami hapor seyaon na sitong jala asa maroha haholonga kami huhut madok mauliate tuho asa olo hami mangihuton horo di hamatean ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujion di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai olak nyon rodi saliling nilelengna. Amin. Tapuji matuhatta marhite bukede nomor 588 ayat sada dohot ayat 2 tasobba toktong.
kamu mapatik di debata di minggu ta sadarion, ima patik palimahon, sahat patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu asa martuaho, jala liling mangulu di tano na nilehon di Jahoba di Batam diho. Patik paonopon, unak ko mamuno. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata no sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasa ni donganmu. Ido sahatna, atong rak magidugugu mahita laho mangulaho naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami mangulahon nahabar ku pakai ini. Tapuji matuhatta marhite bugwede nomor 424 ayat 2 dohot ayat 4 suara ni todi. Tato poti madosa tatu ado panidibata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahatot dohami tubu jaladang adong haporseon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibil sian akka dalanmu macai gudang do pangalauson nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan, alani denggan ni basam dohot asini roham, say unang paingot ingot aka dosa ni haposoon nami, dohot pangalasyon nami, say ingot mahami hobbar tu asini roham, dohot denggan ni basam alani kuarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
hata baga-baga taringot Tuhan sani dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jahuba, nunga pola hupasisi akka pangalosem songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mulak mahotuau, ayaw do si paluaho, hasangapon madidebata na digijang. Amen. Tapuji matuhata marhite kor Immanuel.
Tapuji matuhatta, mari te buku ede nomor 450 ayat 2 dohot ayat 3. Barita na umuli. Hatani debata turpuk epistel di minggu tas sadarion imanatar surat di pesalmet bidu 5 memuka sian ayat walu ro di ayat 10 tolu. Pesalmet bidu 5 memuka sian ayat walu ro di ayat 10 tolu. Tajahama margati sorin. Alai yang goau sian godang ni asini roham sai bongotok kudo bogasmu marsoba dopak bagas ni habadiomi maka biari ho. Ale Jehovah, setogu maahu, marhite-hite hati goramu, alani akan namang gugopi ahu, saya pangokop ma di dalammu di jolokku. Aidang pos rohani hata nasidai, saya hamagoad do tahi ni roha nasida di bagasan, godung natala do tola nasidai, di paladit-ladit do ia dilana. Torui ma nasida ale debata, saya bolokon ma tahi ni roha nasidai. Abolokon manasida alani hana deak ni pangalasan nasidai aido pakhodo nasida manenga. Sai marlas di roha masude akan namar haposat tuho. Sai maredei manasida rodi saleleng-leleng na alani odingamu nasida. Sai marulup-ulup mamaidaho akan naholong roha di guarmu. Ay hodo ale Jehovah mamasu-masu na tigor marrohai. Songon lubu-lubu do hilakon ho asni rohami tu ibana. Ima sahatna martua doa kena tumangihon hatani debata jala naoppeopsa. Amin. Tabuji matuhata marhite kor ina Deborah.
Tapuji matuhatta, mari te bukede nomor 750 ayat 2 dohot ayat 3. Jahoba pangurupi. Tahati dakon maha porseotai songon nahin nati dakon idongata saha porsaon di sandok portibion rap mahita madok au ido ama pargogo nasuha tudusan natumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak dede bata Jahoba nasasadai imana tinubuhon si Maria nagabi-gabian santon di porbadia andorang suhaguan ido tuhata natu maun na bernit di panguman di silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang natu tu baru tolu dung ditanum namulak mangolo di hari patuduhon nama naik di surgo lahudu di siamu di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dusani isima ibana pa imamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolo do namate au porsea di tondi porbadia jaladong sadahuria nabadia Uria atau panialak Kristen akan abadia doh dia sani dosa doh dia tai namandok mulak mangulu sugut daging halak nong mate doh dia nguluan masora sudah amin. Tatangihon matik ting ni huriatta di bagasan minggu sadarion. Huriani nahina olongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus sonari tatangihon ma titing ni huriata di bagasan mingguon ima minggu 10 Maret 2020 naparjolo goarni minggu ta sadarion ima di goari minggu letare doho topik lasni roha di akanaung jupangan Yesus paduahon jadwal parhobas namarhobas di parmingguon arian ima pendeta aha silitonga pendeta pensiun HKBP pendeta Haris Tandahuria Sitorus STH MM marhobas di parmingguon arian pukul 10 WIB di HKBP Pospel Cirarap patoluhon pertanyaan pamuhai di hari Rabu 22 Maret 2020 masuk pukul 20 WIB maringanan di gereja di patupa huriat tama pertanyaan pamuhai marhite titingon sinosohon matu sude ruas ni huriata asa mandohoti pertanyaan ni jala sude punguan kor kategorial dohot wik
radema laho patu begehon ende puji-pujian. Paupaton pertanyaan gabungan remaja dohot naposo bulung saresot HKBP Bonang Indah. Di hari Sabtu 25 Maret 2023 masuk pukul 10 siang WIB maringanan di gereja HKBP Bonang Indah dipatu pado pertanyaan gabungan remaja dohot naposo bulung saresot HKBP Bonang Indah sinosohon tusude remaja dohot naposo bulung ni huriata asaro matu pertanyaan palimahon sermon perhalado saresot Bonang Indah di hari Selasa nanaingro tanggal 20 Maret 2023 masuk pukul 20 WIB maringanan di HKBP Binong Permai di patu pado sermon perhalado saresot Bonang Indah. Paunopon ruas napida mamuka di hari sadarion Minggu 10 siang Maret 2023 pindah huria ma ruas ni huriata ima na parjolo keluarga ni amata te sinaga boru hutahayan dohot tolu yanakon nasida sian wik Judea pida tu HKBP Taman Adiasa Resort Serpong Distrik 21 Banten. Paduahon keluarga ni amata El Simbolon Emboru Situmorang Nahinan do dua nakon nasida wik Bethlehem pida tu HKBP Immanuel Kritang Resort Batang Gansel Distrik 22 Riau. Patuluhon keluarga ni amata El Simbolon LW Boru Situmorang wik Bethlehem pidatu HKBP Immanuel Kritang Resort Batang Gansal Distrik 22 Riau. Tatangnya kon mana sida gabe ruas na mangulu di huria na ni dapoton nasida. Papituhon iuran bulahnan sinosohon tusude ruas ni huriata asa radema pasahaton iuran bulanan tu huriata marhite situa wik nabe manang langsung di pasahat tu sekretariat pawaluhon pelean parmingguon pelean sekolah minggu hamulateon dohot pelean bulanan keluarga boima tapasahat marhite situa wik nabe manang sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening huria pasiahon parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguon nong salpu boi mata jaha di live di file nanaing di pasahat huria marhite WA group di wik pasapuluhon selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur godlas ni rohama sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 10 tolu satu tanggal 10 siang Maret 2023 hatani tu hata si pepota imana tarsurat di Jeremia 10 pitu ayat pitu alai martua mabawa na marhaposan tu Jehoba jala Jehoba marhaposan na di bahen aka guar na marulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun hot ripe boi mata jaha di pael nanang di pasahat marhite WA group di wik songoni mati ting ni huriata di bagasan mingguon debata mamasu-masu hita tapasahat ma peliata marhite pilihan sadaa doot sadabe laustai dehon ma bukwede nomor 565 las rohaku lau mamuji. Hari
Asini rohama dihamudohot dame, sia Tuhan debata mata, dohot sia anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horiani Tuhata HKBP bonang indah horas marita sude. Nuaing jahokuma terpuk jamita narito Tuhon tuminggu letare sadarion dienet sian Johannes bidusia mamuka 35 saha rodio 40 sada. Di BG Yesus ma naung dipabali nasida ibana. Jadi ni nama madok ibana dung jupaksa na porsea doho di anak ni jormai. Dunginin na halahima mangalusi aise doi Tuhan asa huha porsiai ibana. Jadi di do Yesus matu ibana nanidam nama katai do hotho ima ibana. Gabe di do ma na porsea do au Tuhan. Laos di soba maibana. Dungini dok Yesus ma mabuan uhum do ubahen naro auto portivion asa marnida akana so marnida hian jala asa gabe mapitung akka na marnida. Jadi dibagi nadeba si anak kaparise narap doho tiba namai jadi didok matu ibana datung dohot tami mapitung jadi dido Yesus matu nasida au nama pitu kamu gabe somar dosa hamu alai dido kamu do namar nida do hame gabe hotma dosa muna nakula gajang kujahamar yata Indonesia. Yesus mendengar bahwa ia telah diusir keluar oleh mereka. Kemudian ia bertemu dengan dia dan berkata, percayakah engkau kepada anak manusia? Jawabnya, siapakah dia Tuhan? Supaya aku percaya kepadanya. Kata Yesus kepadanya, engkau bukan saja melihat dia, tetapi dia yang sedang berkata-kata dengan engkau, dialah itu. Katanya, aku percaya Tuhan. Lalu ia sujud menyembahnya. Kata Yesus, aku datang ke dalam dunia untuk menghakimi, supaya barang siapa yang tidak melihat dapat melihat, dan supaya barang siapa yang dapat melihat menjadi buta. Kata itu didengar oleh beberapa orang Farisi yang berada di situ, dan mereka berkata kepadanya, apakah itu berarti bahwa kami juga buta? Terakhir 41 jawab Yesus kepada mereka, sekiranya kamu buta, kamu tidak berdosa, tetapi karena kamu berkata, kami melihat, maka tetaplah dosamu. Nah, maniru suara ni amang ritonga duau. Allah macai takas sudi hata batak ngai. Las roako mang. Ate pedang bui hutiro. Manang guguni tekos na suara na yalana tong umur tanga berbeda gudang. Ya. Alana na marjami taon bahwa nama tua ate sejumlah itu. Anggodong aku sakalas holan sahalak ngai nama ngud di Huta Barat nade Pondok Kelapa
Sudi nga maramatayan. Bananga upe napay-may mahon. Wala na. Madala doon nga 85 au sonari. Jadi mau lihat mai Tuhani buido pe jong merjamita di son. Iya. Manang nasong dia ma. Iya. Natar patupa padita nama tua. Datung boy songon tabuni suara ni Manuel nakiningan. Itu. Las doroha bege paduan suara itu deh. Torang hatanai jamita. Itu. Mari kita eddekur nani edde homunai ngabagian ni jamita paingotok kita alani akawanginang governemen kota ngatabi ke naktingan nang marite warta jemaat letare siya buku ni panwirang Jesayas bidono pulonom dui tersurat do disi bersukacitalah bersama Yerusalem manang marlas neroha mahamurap dohot Yerusalem alanido di pahobar siatur pohon nagabe topik di bagasan minggu sadarion ima las neroha diaka naung jupangan Yesus ulakon las neroha diaka naung jupangan Yesus molo ngaborhat kita marhubas dakolan na sugo marhubas pasti do siyan ari na sa minggui alay tarlubi may di ari Sabtu nga sudah kita marhubas apakah ibadah pagi, manang ibadah siang, manang ibadah sore. Sadado natahirim asa pajupang au dohot Tuhan Yesus. Sudah kita nahadir di ruangan ibadah on diopason. Makirim do jalai do nata parsita nata harohon ate hariau pajupang do hotamu atik pe liling dang masih paidan apalagi masih calangan makatai hora semak padita so ina malas ni rohani ba totu molo pajupang do Tuhan Yesus daktar hata horra imahatuaon jala parjupang ata doho Yesus dada horan lapatana secara fisik badani tau alana ayat na sangat terkenal di Yohanes ya buku Yohanes do ima Yohanes 4 ayat 24 to di do debata asa manangis na martangiak tu ibana patut di bahasa todi dohot hasitongan ayat nebel gedui macai torok do ruas marningot do mangapili todi do debata asana martangiak tu ibana patut di bahasa todi dohot hasitongan asa setiap kali kita berdoa ke mga kainang asing majoropani dia ke situasi do keadaan manang ya dang menopang waktu do tempati alai mulu tu gereja arong do woto sada keluarga di sada huria pejabat do dang pola di kota besar ibana di pajongjong jabuna alai didokon digobar aya jabuna dibangunai dijabunai dibain sada tempat
persinggangan martangiyang. Disukutuk kang ido, dakpola urusan mo dia na ho baik kami di ko barani ima patupanin na ala di patorang do mo se ay jabon dakolan ingan at tinggalon ido ban na ido di hatan ni debata molo so Jehovah pauli ho bagas loja sabing do aka namamadei na manukangi ido kamanga kaina asal manang nawai tinggal tempat tinggalmu manang jabum amang inang manang na belgapi mang natibo manang na met ya manang na so jabunati nukangammu pe alai inganammu tempatmu ya daripada di batari mang natasewa pe gabe nganata alaina macai rekod taringot tu pembangunan di Jawi watong itu jadi macai harga do jabuna taingane alana ingata tinggal dungi ingata martangiyang ingata niado mangulu mengula dan sebagainya mulu harianna bata tinggal hulau ita ulau karejo ya alai mulu bodazina mula bedo mian tinggal di Jawi tatudo manangis nang tidur dia waktuna badang lupai martangiyang pasahat tong uluna songoni do atong mulu ni halak na martuhan akamang akainang pujung do tatu saudara hata pujung bidusia Johanneson 41 ayat au juga di pamu bibel munai ido anggo epistel dia cara taya dong do alai anggo ayaton dak pola dicetak disi ai jahau ni pa na parjamita doi tarsongoni do bidusia 41 ayat holam manaringoti sahala nama pitung siana tutubuna holani do taringoti siya mulai ayat sada satu ayat 40 sada ayat taringot tu nama pitung tubon jalan na pinamalum ni Tuhan Yesus jala dohota kapakorhonna torang do dibain diturupui disadatiki uju mamulus Tuhan Yesus di idama sahala nama mituk tubuh nabuta lahir idu ayat cada dangna dipangido nama pitungi asa dipamalum Tuhan Yesus ibana alai imat tongra udaun ni debata marite Yesus marsuru tu portibion mamereng mang naboha boy pajupang do ragam ninguru ni jolma namar mata namar pinggol namar pamangan do takanasi meragam jala disuruh debata do Tuhan Yesus tu portibion hidup bana hidup tong daya ti Eropeau ino lahu manguhum jadi hamu akamanga kainang dina di pamalum Yesus nama pitung
tubuhi ba kasisian natung ingin tahu mah mungkin babuasa matutu molo sorang molo lahir molo tubuh dang marmata dang marnida gabe suku-suku mana sida tapoto doi do di suku nasida mah Tuhan Yesus ale guru songoni do nasida maradopot Tuhan Yesus ise do namar dosa lama pitungod do manang dosa ni natorasna songoni do pamikirion ni seseyan ay kadong atajol madoi kita pe boy do songoni saya lau do rohata mulu arok paru kilo ni jolma lau rohata taringot tu dosa jauh dia lu si Tuhan Yesus do jala molo tabereng dia ayat tulu ni bidu siai dido Yesus ma dada alani dosana manang alani dosane natorasna daon alainanga be patara kaulau ni dewata deban songoni do akan mangakaina mate dong ini pamalu Tuhan Yesus mana mapituk tubuhi di sima patar huasone dewata patu pahamalumoni marhite Tuhan Yesus di sima patar itu asa patar nakki diayati nainggabe patar kaulau ni debata di ngoluta lau pamalum nama pitungiya ka mga kainang songono do padok ni Tuhan Yesus naik torang dihita alana didok di bidusia ayat 4 ikon ulau kudo ulau ni namar surwau salelengarian aidung robor ngindak terbaik mangula di si malang naise bidusia ayat 4 dungi musade 5 ditorucon tersurat di si panodang ni portivio doau tagad di portivio nau jadi disuruh debata Tuhan Yesus hamu akamang lau patupa ragam naulina dingkan songod di jametau pamalum mabay marnida nama pituk tubuh jala mangalehon sinodang mayatong ya mangaliakati urom mayatong ubadadok panodang ni portibio doau tagad di portibio nau itu bagi hamu mahuca dia aton do pitu ate peta waktu saotik songono do di ayat onom jadi dung didok songoni ditijuri matanoi mabaing gabbo marhite siat tijurnai di dalohom magaboi tumatani nama pitungi ayat pitu dungi didok ma tuibana lao maho maksuat tudano siloam jadi lau ma ibana marsuap gabe marnida ma ibana mulak songoni ma amang carana di patorang turpuhi songod dia Yesus mangalehon hamalumon manang mamuka si malolong asa marnida nama pitungi asa molo tauji ya mencakup ayat 75 tu 70 sian turpo jamita sadarionia kamang gabe pakita ma sada buih hatorangan porsea alanunga pajupang do Tuhan Yesus alangkah indah dohot bahagianya itu marnida marmata gabe marlapatan nasuboy mamereng agia manangahian jala pajupang makatai berbicara doho Tuhan Yesus
di suku Yesus dialusi jala disoba Tuhan Yesus. Itu ra makna ni hapor siyaw niya teh kamanginang alana di Heber 10 sada ra boydo dingot tamoy naringgas majaha bibeltai di Heber 10 sada ayat sada di do angko hapor siyaon ima posneroha diaka sihirimon jala pamotoan na totu taringotu nasoni ida. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan. Iman adalah bukti dari segala sesuatu yang kita tidak lihat, unseen, tidak lihat. Ima porsiaon, ima iman, bahagia nai, nama pitung tubuon. Debedia rahon terpohodo hita maniru marsiajar belajar alana topik tamadok lasneroha diakana jupangan Tuhan Yesus dingolom marhiteraga menisitaonon parsao apa setaon parokilon boido sahat to hatuaw ima na taida sian ngolo ni na mapitungon alaya mo kadongan hamalumoni tawereng patubu macam-macam tanggapan sian natorop apalagi sian halak parise tokoh-tokoh agama Judais manang agama Yahudi na ulam mangodolon patihi hamwa kamangakainang ro sukut-sukun ay si pamalupo tinggal do dia lusi songon dia dua lus ni nama pitungi namar guar Jesus do pamalum au tersurat do songon ni do panadaw na rupe muncul suguni rohani parise ala di hari sabat di bahen Yesus manida nama pitungi ala nido kamangakaina tersurat do disi gabe diusir gabe dipabali bana sian komunitas haujudan aja huyun nasidai diboto Yesus naung dipabali ibana gabe Roma Yesus mangalului laos pajupang dohot nama pitungi na pinamalomi dungi di suku Yesus ibana manana porsea ibana tu Tuhan Yesus hamu akamanginang macai torang macai takas pangalusini nama pituk tubuh na pinamalumon na porsea do au ale Tuhan nin na ibana laos di sobama ido di ayat 30 porsea do au ale Tuhan jadi mulu dihata jamita tong daksai hola songon mulu tekke huruk majolo hola diari mingguon rap tahati dak kuma hata porsia tahun rak do tak kadung ata sa porsia di portivion gabi hora sekira siapilon alang ko sa botulna lapatan ni molon ya tidak kon au porsia dang boy gait dang boy main ate onikon tabinaon tu kehidupan ka generasi nanaing roh dak kata hata siapi lo song katanya de sabdi kita molo tadok au porsea toto songon na Jepang anong do proses songon na Jepang di ngolo
nila pinamarumon amo kamang kainang. Sa hatuna diusir di pabali ido molohata di huria. Ido. Alai molo di huriata HKBP masa habalion nasa aladoi. Alai yang goon di pabali sian ngulu ya nalamai gawe tuhai baruon. Imarasa ada berkat ya nawui taputik siatur po sa diri masa atik pepeng usirani akamang akainang nunga di bana sa diri Tuhan di juluna jala langsung makatai dohoti bana hamak kamanginang di papatar de bata ado diri na jumulo marhite pabayanan na songodalal na lau patada ho diri na tuakan at inopana. Jadi songonima bui putih hota gabe jamita di kehidupan ta ala makatai tu pohoto hita di bagasan sadarion. Asalan takas hita marnida hapapatan de bata di nguluta ikon di bagasan haporsiau kita mamarange honi ala todido tutu de bata todido tuhata aslania kamang odona patubuhon lasneroha dihala na porsea patubu lasneroha dihala Kristen na porsea tu de bata patubu lasneroha di bagasa pardalanan ning uluta son ruas hala Kristen ya nakon nede bata mana Tuhan Yesus kita odolas neroha dang hamalumoni nama pitungi gabe ujahan pabahenan nede bata di ngolu ni jolma alai sona ni dok ni Tuhan Yesus tu nama pitungi hamwa kama kainang nani idam jalana makatai dohot ho ido nagabe odolan anggia ma di bagasan pardalanan ning uluta takas pajupak kita dohot tuhatai songot turpu jami to mamakulungi hita makatai tuhatai langsung jala pajupang dohotita atong akamang kenang las neroha natajalo dang las neroha songon las neroha natahalatso di portivion ati pegudang do las neroha di lehon alai dang las neroha na manok tongi ai buido Dinguluta di portivion tajalo hagabion tajalo hamoraon mana kasangapon manang dia may nados do takai alayang ko las neroha na manoktong ima las neroha na siap bando kicangay pacupang doho debata pacupang doho Tuhan Yesus idora sian ede ni buku ede tai buido ado kamu marningot nomor 183 ate nomor 183 ayat cada didok disi naju pangauna seroha diau nang magohian Tuhan Yesus para seroha diau nalilu nahinan nuaing hutada tuhake para seroha boloni para seroha boloni atong tu parpoti marede tolong satokin buku logo nomor 105 asatay dehonon mangujungi jami tamajo Pangaw
Mapajumpang ganup hita dohot Yesus di ibadata mulak siyang karecaon. Amen. Martang yang mahita. Mauliate mariho wale di bata na basa. Alalas ni roha na manoktong tungulo nami ima na macayarga asimaroham lehom may asa jupangang kami. Martangiyang dohame tuado pamo lau mabuan sa luhut ng ulo nami tuado pamo alamaragam do parsahiton manang akka na sumatusi masa di bagasan pardalanan ng ulo nami alay di doktor po jamita sadaryon malas ni roha matutu manang ise napajupang dohot Tuhan Yesus. Las roha nami mangedehon edde 120 tuloy. Songon halak nama gohian. Song akahala nalilu torop di pardalanan ningulo nami di Portilyon. Alay rodoho laho majupange madapotok kami. Mauliate hudok kami Tuhan. Asimaroham di pardalanan ng ulo nami. Ala godang do tantangan. Godang do namanggugay. Songon sikap niya kaparise. Di zaman na niyadopan ni Tuhan Yesus. Alay jupangan las neroha na manoktong dohawak na menderita na masih malolongi. Ang ma ali Tuhan si malolong manang pinggol si pareo manang pamangan manang dia pe na dilehoko di patopaho di ngudu nami. Tugutu wajari mahamias mamakei gape parhitian laho pasangapo mamujiho jala sitong hulaho kami di ngudu nami. Paso-paso matuhan ragam niya kaudaon sude di tonga-tonga ni ruas ni huriam di bonang indahon madalani ari sa minggo dohot waka ari namangihot godang niya kasiulaon sian warta jemaat dohot naso pola tarsura di si asimaroham saya dong do akaruasmu na di bagasan penderitaan na maragam manang namasahid ang ma jupangan pajupang dohot Tuhan Yesus asang yat malum jala makorholas ni roha songon na mapitung tuhon mauliate madiho hamis saluhut na madalani ari-ari ngudu nami masugot haduan dohot tuakarin na mangihut marhiti akaragam ni napenasat mo di ngudu nami tuturi dongani tugu-tugu jala paragugui mahami saluhut na laho mangudaho na kaulaw nami hobar tuasi dohok lomo dirham mauliate madiho
di pasaha rohanami, marhite ibadah nami, terlebih marhite jamita, nahu bagi hame sadarion, na mangaraho kami, tu las neroha diakan aju pangan doho Tuhan Yesus. Mau liate mariho ali Tuhan nabasa. Amin. Marede mahita sian nomor 727 ya laos papungu pelia paduahun. Ikon mo nang hita, ikon mo nang hita, ikon mo nang di ujung na porsia doa di debata. Ikon mo nang hita, ala hati gorang, ala hati gorang, hita mo nang dijung na porsia doa di debata. Ikon mo nang hita. Kristus dodong ada, Kristus dodong ada, Kristus lupa menang kita, na porsia doa di debata. Ikon mo nang hita, rapmasihaposan, rapmasihaposan, rapmasihaposan hita, na porsia doa di debata. Ikon mo nang hita. Ale debata manami na di banwa kicang. Horo haro roan ni saluhut sileho leho na dinggan doot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahata mi masian nalilehon mi tuhami pelian nami tuho.
Sai jalo mai gabe wap na hucus di jolom. Pasu mai jalara moti asa uparasia kami pelianon pati bulo karaja di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai ma rohanami marhite-hite todem asalam mutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarm, sai Roma harajaum, sai saut ma lomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadario kang uluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu jala de ramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala de pasor kolma damena tu todem. Damang dainang asarap jongjong maita saluna. Nunga disok kami jongjong. Kira si Mateus maun. Kira si Markus au. Kira si Lukas. Kira si Yohanes. Opat. Jadi adong do upama situdu lage-lage basiang babulusan lau pasangat hata ora coras tuhita saluhuna au mautusan horas bari amu sude horas dang buy marsai tam awas matang siya amin selamat hari Minggu mang horas selamat hari Minggu ada horas bada kita mah berjalan nang berjalan mai